aquí no, aquí hay que pasársela bien, hacer amistades y disfrutar de los niños, ¿Hay una cervecita? Mira, Alejandra. Bueno, pues un total de 15 pilotos, todos en parrilla. Valero, Gonzalo Uno, Javier Vida, nos vamos. Ya se apaga el semáforo, arranca la carrera, en marcha la segunda manga. Una rifa, ¿no? A ver si me compra los niños otro bono. Sí, ya. Entretado, paremos un euro cada uno, coño. ¿Está bien? Que nos deja esta categoría, la de los pequeñitos, donde... Los que sueñan con ser en el día de mañana Valentino Rossi, Jorge Lorenzo.